Amau Awdurdod Iesu. Dyma nhw'n cyrraedd yn ôl i Jerusalem. Pan oedd Iesu'n cerdded o gwmpas y teml, dyma'r prif offeriadau, yr arbenigwyr yn y gyfraith a'r arweinwyr o'i ddewig eraill yn dod ato a gofyn iddo, "Pa hawl sydd gen i ti i wneud beth wnest ti? Pwy roddodd yr awdurdod i ti?" Atebodd y Iesu, "Gadewch i mi ofyn cwestiwn i chi. Atebwch chi hwn a atebau chi cwestiwn chi. Dwedwch wrtho i, ai Duw addonodd Ioan i fedyddio neu ddim?" Wrth drafod y peth gyda'i gilydd, dyma nhw'n dweud, "Os atebwn nhw ie, bydd yn gofyn, pam doeddech chi ddim yn ei gredu felly? Ond allwn ni byth a dweud na, roedd ganddyn nhw ofn bobl am fod pawb yn meddwl fod Ioan yn broffwyd." Felly dyma nhw'n gwrthod ateb, "Dydyn ni ddim yn gwybod," medden nhw. "Felly dwi ddim yn mynd i ateb chi'ch cwestiwn chi chwaith," meddai Iesu.